Kardom Karbi Anglong, kadokave aphanta, Jorput Kathar Riso YouTube channel ahin pen, kardom, suri suri kardom. Lasi non abangke neli dak Langpi pu ta pulo, Langpi Resort pu ta pu mate Greenish Resort pu ta pu ladak. Lasi non abang neli ning arongpiklo, nanglitum aphan nangpaklangji aphan bor-i-olo. Lasi langmepiklo, aphrang pen kacheprek ason do don atum. Kopilo kacheprek pulote, aphrang ke bang ahom si kekim tho, amat ahom abang Karbi atum aphan sior tekangdet tho, amat mepiklo. Lasi non abang Karbi atum si kebilo tho, amat ahom kebi pen te Karbi atum kebi langmechatlo, non abang cheprekchatlo, lapen selfie point ta non ke do, hu ladak ta selfie point do, lapen pu ta selfie point do. Lasi non abangke main point mane main ajaga abang nangtum aphan nangpaklangdamji si neli ta bor-ilo. Lasi non abang main point adim neli nangpaklangpo lapen jot jot kechon adim, osomar atum aphan pajui adim, pipine lahai an ta dopik, kecho kejun ahumukan ta dak dopik. Nanglitum order do pulote dak pen nangtum longponji, kopi ason ma kenangji setame a-price abang ador so-o. Lapen nanglitum aphan ticket ador nanglitum aphan ne nangthan nangpo, ticket ador ke one person 50 rupees, bike 20 rupees, lasi pachirui lithot lithotlo, bike abang 20 rupees, lapen one person 10 rupees, inut apharman 10 rupees. Lasi don atum non abang main point adim nangpaklangponpo, main ajaga re lahelo. Lasi non abangke mepik anlo. Non abangke lahelo, kebi tame olo, pipi ma kenangji ason setame dak dolo, order pilo pulote nangtum longponji. Lasi non abang me ta mepik anlo. Lasi prek cheprekchet ason dolo, lapen apamo neliphan hala ani nangkethan ateng te, hala dokan along ani nangkethan ateng te, ini ke latum keklem kedam aphan ne mane apar lang tho, mane keklemji aphan hedi, pabolot pikli, pamepikji tho kekim kerang setame non ke apor ta kelitlo, athema January, February, mate March la-an helo ladak kebi me, lasi ladak pen lang thelo pate dak ke avelo. Lason lahe amat nanglitum aphan ke neli la-an helo nangpaklangponji, ladak kopipi ason ma kedo ason an, selfie point ta do, pipi ma kechon, pipi ahumukan ta dak do labi, lasi nanglitum longpon lapji don atum. Lahelo yo, selfie lo, lata mesen tinta do, ladak ta dolo yo, love ta dolo, lapen bonglong dir hormu ta dolo, langmepiklo neli, anke ho pu ho, yo ho pu yo ho, langroi along ta yo pipine ja antenna ta do. Lasi don atum de, van chotlo. Kadokave aphanta vang-iknon. Lasi ticket ador abangke ador so-ikchet, athema dak kekim kerang ta adam nangkok tahai mati di. Lasi athema one person 50 rupees, bike parking 20 rupees. Lasi nangning chibinon, kevang longle atum ta do tahai mane, kevang long atum ta do tahai mane. Lasi neli ta pini pen batai hini lo dak kevang. First kevang ke arit ding-olo, la-an me-e. Lasi ha suri kengsang mate bang ahom asi kebi tho, lasi non abang dak Karbi si pahemphu tho. Lasi ning sampiklo, chorolo, suri suri lo, alanglitum la Karbi atum la-an chingthur apot. Lasi klem nangpo lahai ke. Lasi lang-iknon kadokave tha, vangbom dambomlo ladak ke. Oh. Lasi non abang nelitum ta kedampo, neli ho pu chuba nangpaklang klip penang don atum, nangpaklang dampo. Ning arong ta, ning arong pela excite lo. Lasi non abang ke ne ho pu ho nangpaklang dam-ik korde. Ingjir do-an atum aphan ta. Langroi along. Oh, je ata dopik, volleyball pathui ta do. Ason ason, kelang ason do. Ne nangpaklangpo de, langroi angbong along ba. Nelitum aphan. Nelitum kevang bang phli. Nelitum kevang bang phli. Oh, neli ke pinso inut vet. Lapen nelitum ajirpi atum abang ke ho, langroi hu phai malom si do ajo. Lasi non abang neli hadak si dam-ik ho. Wah. Nangpaklangponpo. Kosonlo dam ingtung lo ma? Oh, thelang de. Round chen lang. Don atum. Lasi vang longlelo, kevang long si la-an chotlo, nelitum ta apor alam do. Lasi non abang nelitum ta kedampo pulo, lasi dak abang neli damdelang, damdelang, damdelang. Ya, damdelang. Yo. Do mepik yo dak ya. Oh, pu pen tha yo, oh, yo. Do, lasi nanglitum aphan paklangponpo. Kadokave ingjir do atum aphan ta. Do. Jo. De.